tabuk su zora Tipra do phano hamjangnai Bubagra bo bui hai compromise bo khaya bui hai chala kok bo saya agini Bubagra ro Tiprasa do pharongno hamjak tongma haikeno bo tabuk hamjagi tongo khulumka norono lamsogo haina hai Rwng TV Tiprasa ni video taklai bidan sabha songmari wo Bubagra kwplai wngya khe Tiprasa rongni thinang belai khe kesebungnai tamoni himale 2023 ni census wo Tiprasa rongni population 30% tongmani komi thangnai ngechini man thairo mana belai khe thugnai amoni baginyo Bubagra one last fight ni sao jesa kaifano constitutionally solution to bian khe olo wan subo kuno kam chugla joto borok rok hai hini wan chuginyo election vote paibo Bubagra ni bodon paithu ne matai kaitor tai je religion tongmano suri san laikha usikango tai Bubagra bo Tipra do phano mathangna hayakhe hamkrai khlaina bagui bini manchak joto khaikya bini nok sudui phalai do phano no naragna naikha asikhe bo do phano hamjagu khulumkha amsung nung situng tinin video kisa nongkha tomoni himble kisa dubbing ro khaimani kisa chayang to khatamni himble hor ni bage amsung nung situng hambai norok sajake subscribe khadi te bell icon click khairdi comment ke sadi bahing zakha hambai